Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Мыхуыры бон. Бӕрӕгбон бафыстой 1995 азы Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлдӕр Советы Президиумы 28 декабры уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ацы бон 13 январы 1731 азы Петр Фыццӕгӕмы бадзырдмӕ гӕсгӕ рацыд фыццаг уӕрӕсейаг газет «Ведомости». Уӕд райдыдта уырыссаг журналистикӕйы истори. Абон Уӕрӕсейы мыхуыры цӕуы 40 000 журнал ӕмӕ газетӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны та 60-йӕ фылдӕр. Сты алыхуызон: ӕхсӕнадон политикон, литературон, наукон, спортивон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мыхуыры цӕуынц уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Афтӕ нӕ республикӕйы районты цӕрджытӕм алы бон хӕццӕ кӕны газетты 10 000 экземплярӕй фылдӕр. Бӕрӕгбоны фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ ракодта, ацы къабазы чи фӕллой кӕны, уыдонӕн. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй мыхуыры кусджытӕ алкӕддӕр ӕвӕллад ӕмӕ пайда куыст кӕй кӕнынц, уый.